El día de hoy tenemos una Chevrolet Trax año 2020. Estoy dentro del vehículo, vamos a encenderlo. Esta camioneta el día de ayer me la trajeron, duró toda la noche aquí en el taller. Y resulta que el vehículo cuando me lo trajeron se siente una falla como de misfire. En este motor fallan mucho las bobinas y eso es lo que vamos a ver. Ahorita está completamente frío y no se le siente nada. Igual lo que voy a ir haciendo, como ven no tenemos ninguna luz, vamos a ir metiéndole el escáner a ver si nos detecta algo. Pensé que era 2020 pero no, es 2018, miren. 2 añitos, que son 2 años, ¿verdad? Tenemos un P0300. Nos vamos a meter donde dice datos de fallo de encendido. El carro lo sigo aquí, lo tengo en parking y no falla para nada. Pero lo que estoy haciendo ahorita, le doy unos pequeños acelerones y ahí se está marcando, miren. Ahí otra vez. Y es ahí en el cilindro 2. Vamos a comenzar desde el empiezo. Miren, ahí tengo hasta el 4, está hasta mero abajo. Voy a acelerar. Un aceleroncito, subió hasta 6 la falla en el cilindro 2. Este viene siendo nuestro cilindro 2, miren. Contador de fallos de encendidos actuales del cilindro 2. Nomás que siempre la pantallita esa blanca no nos deja ver bien. Ahí le doy otro aceleroncito. Ajá, miren, ahora fue en el 4. Nuevamente en el 2. En el 2 y 3. En el 2. Voy a ver si aplicando el cambio me hace la falla. Pues no. El carro se siente, no se siente que falle, compañeros. Ahí nuevamente volvió a fallar. Pero ¿cuál es la falla? ¿Creen que sea una bujía, un inyector o la bobina? Vamos a quitar esa bobina para revisar. Voy a quitar el seguro hacia atrás, porque hacia adelante pues no podría. Ya lo tengo ahí. Estoy metiendo el conector hacia adentro. Le presiono. Ahí ya lo tengo arriba, pero automáticamente se baja. Miren. Ahí está. Parece que ahí quedó. Parece que ahí va. A ver, a ver. Sí, parece que ahí va. Y es que fíjense en que este conector, no sé, pero siempre se quebra, siempre. Está como muy frágil. De aquí ya no salió más. Ocupo levantar un poco esta. A ver si con este alcanza a salir. Sí, efectivamente. Ahí lo ponemos. Con un dado me parece que es 35. Ah, no, es 40, perdón. Un Torex 40. El carro tiene aproximadamente 56,000 kilómetros, creo, o 50,000. Entonces las bujías, vamos a ver qué tipo de bujía trae. Ay, no sé si ya se las haya cambiado mi cliente, no recuerdo. Se podría decir que la bobina pues está bien buena. No le veo falla alguna. Físicamente o visualmente se ve muy bien.
Vamos a quitar esta bujía, la 2, que es la que más falla. La bujía es la original. Ya se mira desgastada. Pero el problema, sinceramente, no creo que esté ahí. Parece que es como de platino. De iridium no es. Quité las 4 bujías. 1, 2, 3, 4. Ya se ven con bastante uso. No creo que sean las bujías las que están ocasionando este problema, pero ya las ocupa. Tengo aquí mis calibradores, pero con el tiempo se han ido pues, desgastando bastante. Por ejemplo, en este me da un aproximado de 50. Con este otro, miren, 55. Tengo acá este otro todavía mucho más viejo, creo. Miren, 60. El de AutoZone fue el más chafa. Y aquí tengo mis lainas calibradoras con las que calibro válvulas. Miren, .025 más .020, tengo 0.45 de pulgada. Y entra súper bien. Quiere decir que aproximadamente tengo en esta bujía casi 50. Miren, igual, 45. Miren, entra y sale libremente. De que están abiertas, están demasiado abiertas. Aquí tengo unas nuevas. Les digo, casi lo dudo, ¿verdad? Que se quite la falla, pero ya las ocupa. Quiero hacer una prueba. ¿Quién quite y sí? Miren, aquí tengo mi calibrador, lo tengo igual en 45. Y ahora tengo .20, .015, que serían 35. Aquí en México es la calibración que nos marca. Miren, ahí lo tengo bien pegadito. Y entra súper bien. Estas láminas no están nada gastadas. Ahí están, a 35, tal cual las compramos en la refaccionaria. Vamos a instalarlas y vamos a hacer una prueba. Con un pedazo de manguera me voy a ayudar. Es manguera, este es 3/8, manguera de agua, en cualquier ferretería pues las venden. Ok, ahí está, ahí se sintió que ya agarró roscas. Ya con la extensión le doy vuelta. Y me traigo el torque. 25 Nm. Se quedó el dedo ahí. Pongo las otras 3. Volvemos a poner la bobina. Pongo los tornillos. Estos solamente los voy a llegar con la matraca, así suavecito. Y lo otro que se me está ocurriendo, les digo, mis sospechas es que es la bobina. En este tipo de vehículos, esta bobina como que salió muy, ¿cómo se podría decir? Pues falla mucho. Ya cuando hay un misfire, segurito que es bobina. Las bujías, pues esas ya las ocupaba. Esas que traía lo más seguro que eran las originales. Entonces pues ni hablar. De todos modos se tienen que poner, pero quiero hacer una prueba. Es posible que sean las puras bujías. Y miren, tremendo ahorro le haría yo a mi cliente. Pero pues lo que esté dañado, pues es lo que le vamos a poner. Antes de prender el vehículo y calentarlo un poco, quiero revisar la presión de combustible. Sabemos que una baja presión de combustible también nos podría estar ocasionando un problema como este. Voy a poner aquí una toallita.
y voy a empezar a quitarle. Yo en mi manómetro que tengo ya no le sirve como el pin que lo empuja, por eso tengo que quitarla forzosamente. Los inyectores sinceramente no creo que estén tapados o que se anduviera tapando alguno. Vamos a probar con esas bujías nuevas y vemos. Tenemos aproximadamente 60 PSI y no se baja para nada lo que vendría siendo la presión. Miren. Ahí le estoy dando unos aceleroncitos y trabaja, se podría decir que súper bien con esas bujías. La camioneta ya la dejé un buen rato funcionar. Incluso ya me prendió el testigo de gasolina. Va a decir mi cliente: oye Sergio, te la dejé re bien y ya te acabaste el combustible. Vamos a prender aquí el escáner y vámonos a datos. Vamos a darle sus acelerones igual que le estuvimos haciendo. A ver si le sentimos algo raro, pero hace rato cuando puse las bujías estuvo trabajando requete bien. Incluso todavía no la puedo creer porque ya a mi cliente le dije, no, casi le apostaba, le decía, esa bobina ocupamos ponérsela, pero con esas bujías está trabajando muy bien. No sé si se fueron abriendo las otras, las viejas, y empezaron a fallar, a mentir. Y con estas, con las nuevas, pues está trabajando súper bien. ¿Qué más le hago, compañeros? ¿Qué más le hago? Les digo, yo ya lo dejé un rato aquí funcionando. Ya el vehículo de por sí ya no estaba marcando combustible, pero ya ahorita ya definitivamente ya marcó menos. Va a decir mi cliente, no, pues yo te lo llevé con gasolina y me lo entregaste sin gasolina, Sergio. Va a decir, por eso es de que no se los llevo con gasolina. Está trabajando muy bien, compañeros. Me parece que el trabajo, pues así lo vamos a dejar. No encuentro falla alguna. Les digo, presión de combustible, está todo pues muy bien, está todo trabajando a todo dar. No tengo testigos de nada. Y ya en los datos, miren, ustedes juzguen por sí solos. Está trabajando a todo dar. No tenemos 0 en el contador de fallas. Me parece que se lo voy a entregar a mi cliente y ya si le sintiera alguna anomalía, pues que me lo vuelva a traer. Pero cosa increíble, solo cambiando bujías detuvimos ese fallo, ese misfire que yo apostaba pues que era la bobina. Se está trabajando a todo dar, compañeros. Acelero, igual que hace rato. Esos aceleroncitos bruscos que le hacíamos hace rato. Y pues naranjas, compañeros. Pues no falla, compañeros. Con esto me despido. Un simple cambio de bujías nos dio la solución. Cuídense, nos vemos hasta la próxima.